Oj, to kto? Kurva, nemohol som ho trafiť. Tuto, na marke, na marke. Majtin Gerda 1 pri tom baráku. Co? Je tam, ticho, do piči, je tam, kurva. Pri tom baráku. Hraj, ty kokot vyjebaný. Jaký smiech prefajčený kokot. Co bylo? Ešte nejaké drbnuté anglické slovičko. Hraj, ty get. Mike Invader. Hraj, ty kokot dofetovaný, prijebaný. Ty ste dobre uleteli na tú kebu. Idem ho rašnúť do piči, lebo na teba sa spoláhnu. Martin Petár do piče. Michael, ty kokot. Michael Knight. Tam máš. Janko, zožerný kár. Chudár Janko. Ten kde sa spavnuje, že tak dojde blízko rýchlo? Kamo, ja som vystrelil po ňom 3-krát. To je po mne. Kokot. To je po mne, dostal som hejt. Mayday. Tam z lesa niekde.